Hadi bakalım, küçük araba da bulduk. Markete eğlenmeye devam. Ay Sahra Hanım, araban bir harika. Bakayım. Evet arkadaşlar, Sahra Hanım bakıyor etrafına, alışverişe geldi. Evet. Hadi bakalım, Sahra Hanım'ın 2 tane alma şey hakkı var. Ne alacak acaba? Şurada acaba neler varmış burada? Hemen ne gördük acaba? Bir tane oraya mı? Arkadaşlar bu kitaplar ne kadar pahalı. Tamam anneciğim, bir şey söyleyeceğim. Bundan alacağına şu şey arkadan Kinder Joy al istersen. 3.45'miş bak. Ay bir tane. Başka bir şey seçemezsin yoksa. Tamam hadi gel. Ay Sahra Nur ya, araban harika. Ama hayır, alamayız öyle. Öyle her şeyi alamıyoruz. Hadi gel turalayalım. O zaman Oreo'yu bırak, olur mu? Ama zaten bisküvi bu, bir şeye benzemiyor. Tamam, onu al o zaman. Oreo'yu bıraktık arkadaşlar. Sahra Hanım, hadi gel bu taraftan çıkalım. Gel. Allah Allah, neler varmış burada, neler varmış. Gel babanı takip edelim hadi. Gel babanı takip edelim. Sahra Hanım, bir bana bak. Ali, bir tane şey alalım mı? Şu şeyden. Maden suyu sade. Olur mu? Sahra Nur taşısın bizi. Hadi bakalım. Aa, Sahra Nur. Sahra Nur gel bak. Gel bir gel. Sahra Nur bir tane de. Hoppala. Sahra Nur bir dur bakayım, ben buradan hadi bir bekler misin beni? Yumurta ile peynir bakalım, gel. Yumurta göremedik. Gel burada bekle beni. Ay çok güzel bir alışveriş oluyor ya. Babam buradan. Anne yumurta bir Şey yapacağım ya. Sepete koyar mısın? Sepete koy anneciğim. Sepete al. baba. Anne yoğurt istiyor. Yoğurt dün aldık anneciğim. Dün aldık yoğurdu. Heh. Yoğurdu dün aldık. Hadi gel yumurta bulalım biz. Yumurta alalım. Yumurta nerede? Sahra Nur gel bak yumurta. Sahra Nur gel. Gel yumurta ekran. Bak yumurtalar buradaymış. Onu da koy. Onu da koy. Ay Sahra Nur çok güzel alışveriş yapıyor. Babası şurada yumurtalar var. Hadi gel. Ali 20'li kap bir tane. Hangisini alacağız? Onu mu? Tamam hadi. Beraber. Sığacak mı arabana acaba? Araban küçük yani. Biz tam bir yumurta canavarıyız. Dur şunu şöyle alalım. Hah. Babası balı şöyle çekiver. Ay Sahra Nur araban doldu taştı ya. Hadi dönelim, hadi kasaya doğru gidelim artık. Ama etiket. Etiket bakalım var mı burada? Etiketlerden küçük çizemeler. Babası ben bir tane aç bitir aldım. Evet, Sahra Nur arada yiyoruz ya. Hadi şimdi yavaş yavaş çıkalım. Alsak mı ki?
içecekler de. Dur bakayım gözünün altına ne olmuş. Hı, tamam. Bakalım etiket var mı? Gel şuraya düz git. Varsa burada var. Aha Sahra Nur bak. Yara bantları buradaymış. Alalım mı? Biz bu yara bantlarına bayılıyoruz. Bak ikisini de aldım sana, tamam mı? Ali tamam mıyız? Ekmek gibi bir şey de al. Hadi Sahra Nur şunları koyalım kasaya. Hadi kasaya koy bakalım tek tek. Hadi seninkileri koy kasaya. Koydun mu? Aferin sana. Hadi şeyi de koy. Hı. Onu da al. Soğanları da ver ablaya. Bak değişik. Hadi açsana.